De Jesus huet hinne vu Gott verzielt. Duerno war jiddereen hongreg. Schéck se fort, fir sech eppes z'iessen ze kafen, sote seng Jénger. Mee de Jesus wollt de Leit weisen, datt si Gott vertraue kéinten. Firwat gitt där hinnen net ze iessen? huet de Jesus gefrot. Et giff ee ganze Joresloun kaschte fir se all ze fidderen, hu sech seng Jénger beklot. Wéi vill Iessen hutt der? sot dunn de Jesus. Hei ass ee Jong, sot den Andreas, deen huet 5 Ruechte Brout an zwee Fësch. De Jesus sot glécklech, Perfekt! Sot de Leit, se solle sech op d'Wiss sëtzen. Also hu sech d'Leit iwwer de ganzen Hiwwel hinnergesat. De Jesus huet Gott Merci gesot fir d'Brouden an d'Fësch. Dann huet hie se a Stécker gebrach, fir datt seng Jénger se kéinte verdeelen. Dem Jesus seng Jénger hu Brout a Fësch un déi ganz Grupp vu Leit verdeelt. Do ware 5.000 Männer an och vill Fraen a Kanner. Jiddereen huet esou vill giess, wéi e wollt. Duerno hunn d'Jénger d'Reschter gesammelt, mee do waren 12 voll Kierf iwwreg, vu just 5 Brouden an zwee Fësch. D'Leit wossten, datt se sech konnten drop verloossen, datt Gott sech ëm si këmmert.